Okay, Paula, dús an féidir leat beagání a rá dar néistóirí maidir le Chluain Dolcáin a bheith ina Bhaile Cóirtrádala agus an nuachtas déanaí sa scéil? Sure, well, what do you, Stodus Cóirtrádala sa bhín gábhíle is Carajig I mi Martha agus onam sin bín calúra gach caihís Cóirtrádala agus tagan fermniori beidir the Ghana no Belize no Dominican Republic con Chluain Dolcáin agus Canolas hógáil doing margheall rudí Cóirtrádala so bín sais beidir go mín na daltaí ó Scoil héin ag canna nó ag dása agus bín ihe even agin. So sin I rinne blian na bín na fermniori an gach bhín. Okay, agus lear mé leat fhí seo hana agus thug mé cuairt do Scoil freisin. An éon ahrú sa scéil maidir le bratacha Cóirtrádala a bheith thuas a Chluain Dolcáin? Níl chumid bratacha an just le haid an caicís I mi fiabhar nó Martha ach níl sé an níl sé ag sealadach an dtuigeann tú níl sé an mar I gcónaí. So sin níl mi drosásta lei sin ach sin an scéal. Okay, agus tá tú fós gníomhach I do Scoil maidir le hideachas forbartha nach bhfuil? Tá mí ag múna rang cehar ag an am seo. Okay, agus tá gá tionscadail atá tú bainteach le do rang nach bhfuil Global Citizenship School agus an factus Changemakers. Bhí sé a rádum cadíd na tionscadail seo? Sure, well, bín Global Citizenship School is bald then múinteoir agus bunaíoch I míle gábhíle is a cúig thréis aglah John O'Brien ó múinteoir agus muir seo tharlaigh príomhide I Mália Blanchère agus bhí siad ag caint margheall ar rudí den seránach damda a chuirhhaim sa chur bunscoile agus sin sais cabhar torfaí méid de múinteoirí eile in Éireann. So tá idirlína tá website agin agus bín cuasaí saora agin gach saora agus tá sé go maith tá lán tá simime go lán múinteoirí I cuasaí seo má hampla geartas agus comhanas agus cearta déana. So sin ag bon an GCS. Okay, agus cad é an factus Changemakers, Paula? Sin factus a bhfuil ar siúl ag GOAL an NGO agus tá sé le haid postí de rang a 3 ó rang a 6 agus Jenny na postí sa tionscadail ar rudí bunatha ar sustainability no cearta sosiálta. So an bliain seo caite rinne mar sa factus chun plastic úsáid a laidú. So scríb mar don company a rinne a loan doing mar is called Dish which so fine postí loan will ser nashka ga clá. So tá gach ceapra agus gach brisky agus gach cóca fiog tá sí clúda I plastic. So scríb mar don company agus chumid céiste chun an plastic a laidú. So
ocht sin toshi de chain of na forknaux na spoonóga as bamboo. So sin gohintach agus rinne na posti sites wrap plastic so toshi YouTube the seas are drowning in plastic, we need to do something drastic. So toshi kamatok tone an Polish honest simply on ban she do so does. Agus Baineann na tionscadail of short Global Citizenship School agus Changemakers leis na spriocanna forbartha ag na Náisiúin Aontaithe nó na SDGs nar bhaineann? Sin ban she go tábhachtach gló. Okay. An bhfuil sima do daltaí sa Scoil Paula is na SDGs agus Global Citizenship School agus Changemakers? De tá ansimachú agus is sé an rud chuteach an gomór go bhfuil siad nuair fuair siad dúis le haid Changemakers fuair an dúisí lion asach an tionscadail pará agus tá siad an inve aráis tus go bhfuil mé óg tá seans agam chun arú a dhéanamh san domhan so tá sé an look for donna páistí chun an sais cuacht sin a bhochu. Agus tá sima go páircenta sa SDGs fashion. Tá an sima agam sin tá GCS bunathe na rudí sin. Okay, Paula, solar imíonn tú ar bhaile daon rud nó teachtrach eile a thabhairt star néistóirí faoin obair atá buna go maidir leis na tionscadail seo? Well, tásúla an ghfuil sé antábhachtach donna daltaí chun na SDGs a fálam agus níos mó tábhachtí ná sin ná chun feictas nó eachtra a dhéanamh ar hon na SDGs chun go mé an down níos fearr de gach duine.